txwv nuj zoo tawv los yog tau txij tau nkawm tau quaj tau seb, yuav los Hnub no yawg los mas muab tau nyiaj kub, nyiaj txiag kub no neb piav txij kev nkawm los rau ntawm pab, nyiaj txiag kub, nyiaj txiag kub, pab mas yuav tib qua los, tab tus neb tus lawm ces yam kab li, neb piav txij kev nkawm, pib tub pib txiv pib txiv, kev khib neb los ua txuj khib los ua nkawm, khib los ua Kuv tus tub tus kiv los ua kom loj siab kom loj, kom thaj kom nce na. Hnub no muab hu nyiaj no kuv los khi nyab no teb no niam no txiv. Muab lub ob lub tso rau pem lub ua phaj yuav tseem zoo nkauj na. Lub rau cov uas laus na. Kuv thov xiauj yeej huam, hnub no zoo hnub hmo no zoo hmo, kuv tsis khib neb kev txij kev nkawm, kuv khib neb los ua txij ua nkawm, los nyob los txwj los nyob los laus, kom txiv mloog niam khuab niam qhia. Tu tub tu kiv kom los puv loog, tu nyiaj tu kub kom los puv hnab, tu hloov ua loog kom los puv txhab, tu tsiaj tu txhu kom los tau ua kub tswj, tu tub tu kiv kom tau ua luag xeev txwj, tu tsiaj tu txhu kom tau ua kub nkhaus, tu tub tu kiv kom tau ua luag xeev laus lawm. Ua yam kuv xwb os, yuav lawv poj niam ces nraub rawv xwb. Mloog kuv hais tas ces koj mam li hais tas xwb. Lawv cov laus mas lawv hais.